i tîmau eraill Cymraeg yn Ewrop. Beth mae canlyniadau yn olygu ar gyfer y rawn olaf o gemau'r penwythnos hwn? Gadewch ni fynd. Helo a croeso unwaith eto i podlediad Rygbi Cymru. A fel y Scarlets, fe welch chi newid ar y pod hefyd. Gareth, croeso gynnes iawn i ti. Siwmai, chi'n iawn? Diolch yn iawn. Diolch yn fawr iawn. A gei di jyst deud dipyn bach amdano'ch hun a pam da chi'n cefnogi y tîm? Ie, wrth gwrs. So, Gareth Morgan dwi, yn reiddiol o Llanymddyfri. Wedi cefnogi Llanymddyfri yn frwd ers bod ni'n blentyn, a wedi cefnogi Llelli, ers fi gael diddordeb yn rygbi. Cyn i'r anbarthau gael ei creu, oedd Llanelli wastad i ni yn ardal Llanymddyfri fel y step nesaf lan ar ôl cefnogi y tîm lleol, sef Llanymddyfri wrth gwrs, a'r hen Division 1 fel o'n nhw. A cofio sawl noson, nos Wener, nosweithi Ewropeaidd mawr, mynd lawr i'r hen Parc Ystradau. Tycynnem ddim drwy'r hen Dragons Trust ac yn y blaen, tu ôl y pist ac yn y blaen. So, Llanelli wrth i bod, tîm rygbi Llanelli wrth i bod agos i'r calon, a wrth gwrs wedyn datblygu mewn i'r rhanbarth. A cefnogwr ers bod fi'n cofio, a nawr mae dy fi mab nawr fyd, so mae fe wedi dyla'r byg nawr hefyd. Gwych. Diolch yn fawr iawn am ymuno ni. Dim problem, diolch yn gofio. Diolch, boys, diolch. Croeso, Gareth. Helo, eto Andrew, ti'n iawn? Ie, da, diolch. Yn wedig ar ôl perfformiad Caerdydd ar y penwythnos. Dyn nhw dda, heno. A diolch eto i Dafydd ymuno ni. Sut wyt ti, Daf? Iawn, diolch, good. Yn anffodus, dim cweit mor hapus a Andrew, ond dyna fe. Dyna rygbi fe, lan y lawr. Lan un wrthos, lawr wrthos arall. Ydy. Gari jyst troi yn ôl i Gareth, cyn dyn ni sôn am gemau. Gareth, mae yna dipyn mach o'r newyddion wedi dod allan o'r Parc Yscarlets wythnos hon. Be ydych chi'n meddwl, a be ydych fan di am y ffaith mae Nigel Davies yn ôl wedi ail ymuno y tîm y fforddwy, y tîm rheolwyr yn lawr yn Lanelli? Ie, ar y cyfan, fi credu mae'n newyddion da. Nigel Davies, wrth gwrs, hanesyddol, wedi bod yn ei spel yn ôl, wrth gwrs, fel hyfforddwr, fel is-hyfforddwr gyda Gareth Jenkins, wrth gwrs. Cyfnod dda, cyfnod llwyddiannus ar y cyfan. Mae'n dda i weld e'n ôl, fi'n siŵr bydd lot o... Fi'n gobeithio mae'n ei dod rhyw fath o sefydlogrwydd i'r tîm. A cefnogaeth i Dwayne Peel. Fi'n credu bod angen cefnogaeth fyna. Yn amlwg, ni'n mynd trwy cyfnod anodd. Mae canlyniadau ddim yn y ffordd gorau. Ar y cyfan, fi'n gobeithio bydd e'n dda. Fi'n siŵr mae'n cael croeso mawr yn dod nôl. Wyneb gyfarwydd a profiadol. Ath ei Gloucester a mae wedi bod o gwmpas. Mae'n profiadol iawn. Y gobaith yw bydd e'n gallu dod y positifrwydd nôl i'r garfan hyfforddi, achos fi credu mae'r chwaraewyr yn dechrau, ni wedi gweld yn y gemau Ewropeaidd falle mwy na'r UAC, ond fi credu mae'r chwaraewyr dechrau dangos, glimpses bach falle o be maen nhw'n gallu wneud, a mae gefau ddim yn mynd ffordd ni, ond ar y cyfan fi'n gobeithio bydd Nigel yn helpu ni mas, yn sicr. Greit. A Dafydd a Andrew, dyn wedi sôn chydig bach am y Scarlets. Ti'n meddwl yn helpu Dwayne Peel, neu dim yn di Wel, chi'n meddwl beth, mae Nigel Davies gyda reputation uchel iawn yn Nghymru, a fi'n credu hyd yn oed pan dath fel hyfforddwr gyda Gareth Jenkins, o'r cyfnod yna, fe oedd wedi dod allan o'r amser yna gyda y fwyaf o credit, fi'n credu. Os ych chi'n siarad â lot o pobl o gwmpas y gêm yr adeg yna, achos oedd yr ymosod o dan rheolaeth Nigel Davies oedd yr elfennau fwyaf positif yr adeg yna, a falle ar y degau arall. A lle bydde
lle roedd Robin McBride fi'n credu gyda'r blaenwyr wedi cadw I swydd oedd bach yn siomedig falle I rai, bydde Nigel Davies ddim wedi cadw I safle fe yn y Carfan Cymru, yn enwedig pan nath cymryd y lliw gyda'r un gêm na yn yr hydref yn erbyn De Affrig yn syth ar ôl cwpan y byd. A fi'n siomedig I raddau bod ddim wedi cael swydd fwy uchel yng Nghymru ers hynny, a bod wedi mynd I Gloucester, wedi bod yn llwyddiannus fanna. A lot o bobl yn dweud hefyd, Steph Thomas, yr journalist, yn dweud, I rôl fe, neu I falle gwerth fe yng Nghymru, bydde rhywbeth fel director rygbi fel oedd Meredin nawr, a rhywun sydd yn deall gêm ar y lefel ryngwladol, deall fel I ni fel Cymru, a bydde fe wedi bod falle yn fwy siwtid, falle nid yr amser nawr, ond falle, chymod, 10 mlynedd yn ôl gallai fe wedi gwneud cyfraniad enfawr I Cymru, achos fe oedd y gwrth y lliw yn y sgalat pan dath y boes ifanc trwyddo fel Foxy a Dwyn Peel a pobl felly. So, fi'n gobeithio bod e'n mynd I fod yn llwyddiannus. Yr un cwestiwn byddwn ni'n gofyn yw, beth yw I rôl e? Ydy e'n mynd I wneud yr un peth a nath Lee Jones? Neu ydy fi'n clywed un cyfweliad gyda fe bod e'n mynd I cymryd sawl dyletswydd I ffwrdd o Dwyn Peel, fel bod Dwyn Peel yn gallu canolbwyntio ar I gryfderau fe, sef yr ymosod, a siap ymosod, a sut mae'r sgalats yn symud o nawr ymlaen. Efer elfen o edrych ar y recrwtio, efer elfen o'r pathways, efer elfen o'r contracts, a cwbl o falle penderfyniadau reoli clwb mawr, fel bod Dwyn Peel yn gallu canolbwyntio ar y rygbi sydd o'i flanau o wythnos I wythnos. Os taw dyna'r rôl, fi credu bydd yn llwyddiannus. A fi credu bydd, a nid bod e'n rôl uwch ben Dwyn Peel yn datgan I Dwyn Peel beth dylse digwydd. Achos mae angen I Dwyn Peel cael y ryddid fel hyfforddwr ifanc I wneud I penderfyniadau fe fel mae fe'n gweld, chymod? Wel, gari weld. Gobeithio mae'r pethau yn gwella lawr yn Parc y Scarlets. Oce, mae rhaid ni sôn rhan am y dreigiau. Y dreigiau oedd yr derbynwyr I drefisio di sadyn diwetha, a curiad mawr, 11 o geisiau I 3, 74-21. 2 awr, mae tîm, nid pobl yn gwylio ar S4C, wyrach eisiau anghofio. Roedd yn ofnadwy, a dim jyst sôn am y gêm. Roedd yn ymdrech siomedig iawn. Ac hefyd mae rhaid ni sôn fel oedd sylwadau Lynn Jones ar y teledu. Dwi'n jyst gobeithio na fi'n rhaid I ni glywed syniadau tebyg byth eto ar y sianel dyledu genedlaethol. Dwi just mor siomedig I glywed pethau fel ar y teledu. Dwi'n yn gwybod os yw rhywun arall eisiau ychwanebu rhywbeth ond gobeithio mae pawb yn tîm o'r I fa. Ie, mae'n siomedig iawn I fod yn hollol onest, a beth sydd yn dorgalonus, roedd hwnna'n darllediad fyw ar ein sianel cenedlaethol ni. Fi'n gwybod bod Lynn Jones wedi ymddeheirio, ond mae'n rhy hwyr nawr, ac yn anffodus, chi ddim yn gallu tynnu pethau fel yna I ffwrdd unwaith bod nhw wedi cael I ddweud. Dywediad anffodus iawn, hen ffasiwn, a yn anffodus hefyd, y ffordd mae rygbi Cymru ar un o bryd, mae angen I ni gael bositifrwydd, mae angen I ni ceisio cynrychioli ein hunain yn well, a cynrychioli'r gêm yn well, yn bod yn proffesiynol, a fi'n siwr newn ni ddim gweld unrhyw beth fel yna'n digwydd eto, fi'n gobeithio. Pawb yn cytuno, dwi'n meddwl. Oce, yn ôl at y gêm, oedd y dreigiau mor siomedig. Dwi'n gwybod roedd yr dipyn o newidiadau yn y tîm, ond yw'r bai a fforddwyr hefyd wedi dewis tîm dim digon gry, a mewn gwirionydd, rai o chwaraewyr ddim yn digon dar I safon, yn erbyn tîm eitha dda, efo pwynt I brofi. Just safon Super Rugby Cymru di rai, a dwi'n meddwl nid fydd Benetton Game House am lawer y dymorau.
Collod cefnwyr ormod o dacyle, a roedd y tîm o'r Cymru wedi cael ei domineiddio yn y gêm gorffor nhw. A mae'n anodd gwybod nawr lle mae'r tîm ar ôl perfformiad da dros cyfnod y wyl, lle mae nhw ar hyn y bryd a meddwl am gêm nos Wener yn erbyn tîm sy'n wedi gwella Newcastle Red Bulls, ond gan i weld, ond dim yn gallu deud dim llawer mwy am hynny yma, ond ni just mor siomedig ar ôl gweld y gêm. Mor y swyn. O'n i, just o safbwynt allanol o'r dreigiau, o'n i'n meddwl, wel, o'n wedi walu ni dros y Nadolig a blwyddyn newydd yn yr darbys Cymraeg. A, fel chi wedi gweud, mae rhaid gael chwaraewyr mewn, mae rhaid trealu chwaraewyr newydd, dod o boes mewn, cadw beth yn ffres fy nhw'n gweud, ond mae'r recruitment y dreigiau i edrych yn bositif ers yr haf a dechrau'r tymor, a maen nhw'n dod enwau mewn, cyn chwaraewyr Cymru, neu rai sy'n falle dal mae'n wario Cymru, sy'n dod nôl o Loegr, boes o Wyn Jones, na fod yn iawn, gynt o'r Scarlett, a mae'r pac yn edrych yn lot gryfach. Mae gyda nhw bacs dda, bacs sy'n gallu gorffen ceisiau, ond dyw Treviso ddim tîm fel o'n o blaen, fel tîm hawdd o'r Eidal, maen nhw'n tîm sylweddol o grif nawr, maen nhw'n creu bulk y tîm genedlaethol yr Eidal. Mae gen nhw playwyr, Malachi Fekito er enghraifft, anhygoel. Mae rhaid ni well yn erbyn tîm oedd a unigolion fyna. Maen nhw'n grym yn Ewrop nawr, yn sicr yn UAC, maen nhw'n uchel yn UAC. A siomedig i gweld Carfan, o'n i'n meddwl sy'n o'n i up fel bethau. Mae wedi gwella, gathen nhw canlyniadau dda, jyst Nadolig fel wedys i. Ond fi'n gobeithio bod hwnna ddim wedi dento'r hyder y sgwad, y Garfan, achos roedd edrych fel pethau'n gwella, chyfo. Oce, a ni troi rwan am un tîm sydd wedi bod yn llwyddiannus. Andrew, llongyfarchiadau, be oeddech chi'n meddwl am y perfformiad yn erbyn Racing? Oedd yn gêm amrywiol, oedd hanner gynta, oedd chwaraewyr Racing yn wedig oedd bach o nhw mor fawr, oedd coesau bach o'r absolutely massive. O'n i ffili credu maint ambell chwaraewr Racing yn wedig gweld nhw yn Parc yr Arfer sydd o flaen ni. A o'n i bron yn fel second best, fel nhw'n dweud, yn y hanner gynta, yn wedig o safbwynt y blaenwyr. Ond o'n i wedi gwneud yn dda i fel dal ati yn y gêm, yn wedig oedd cael ni'n cais gan Rory Thornton jyst cyn hanner amser, a meddwl ni colli, neu falle oedd ni'n 14-12 wedyn, mynd mewn i hanner amser, rhywbeth o'na. A wedyn jyst al hanner, o'n i bron fel turn the screw fel ni'n dweud, a oedd Racing jyst colli penna nhw yn hollol. A oedd e'n neis yn wedig ar ôl cyfnod y Dolig, dim y canlyniadau o'n i'n gobeithio am, ond fi'n meddwl ni wedi colli lot yn sut o'n i'n ymosod, yn wedig wrth ystyried sut o'n i wedi ymosod yn bloc 1 fel tîm, ond oedd un cais, fi'n meddwl yn cais Ben Thomas, mor dda, fi'n meddwl yn first phase cais, a Cornel Smith oedd yn chwarae yn y canol, gêm gyntaf fe adre i Caerdydd, oedd yn chwarae yn really dda, yn wedig ambell tacl oedd i roi mewn, oedd yn ffantastig, a oedd e wir wedi gwneud yn dda gyda sut nath e cyfuno gyda Ben Thomas. Yn meddwl falle tro gyntaf mae'n chwarae gyda Ben Thomas hefyd. Just hapus i ennill i gêm fel ni wedi ennill. Oedd e ddim y tîm cryfach Racing, so ond o dal ambell chwaraewyr fyna fel Christian Terry oedd wedi cael ser yn y gêm pryd oedd Arian yn chwarae Cymru yn y Hydref, o Junior Capoku sydd yn chwaraewr, mae lot o pobl yn edrych mas yn y dyfodol a fel Demba Bamba sydd wedi chwarae i Ffranc. So na dal ambell chwaraewr dda yn chwarae yna, ond hapus i ennill gêm, falle rhyw 2 flwyddyn yn ôl, byddwn ni wedi siŵr o fod colli mas yn y gêm o safbwynt y blaenwyr yn y hanner gynta. So really hapus gyda'r canlyniad. Ar y ffaith Lee Halfpenny a Sheedy.
Yn sicr. Fi'n meddwl oedd yn diddorol hefyd. So mae Sheedy di cymryd pwyntiau lot yn y flwyddyn a hanner mae wedi bod yn Caerdydd. A oedd sut oedd y torf di ymateb pryd nath e pwyntio at y pist. Oedd e bron, oedd ni'n dathlu mwy na pryd ni wedi sgorio cais. Mae just so ni'n gweld yna lot. Ond Sheedy'n edrych lot mwy hyderus. A siŵr o fod, fi'n meddwl mae Lee Half penny yn y clwb wedi cael effaith mawr arno fe. A mae'n wych i weld, yn wedig hefyd gyda Sheedy, pryd nath setio lan cais gyntaf Tom Bowen oedd yn cic gwych. A wen Tom Bowen, mae'n 19 mlwydd oed a hyder, mae gan by Tom Bowen just, mae'n gret i weld. A fi'n meddwl rhywbeth fel 10 neu 11 cais yn barod tymor yma. So edrych ymlaen i weld sut ni'n chwarae penwythnos yma yn erbyn Exeter. A boys, be ydych chi'n meddwl am Tom Bowen? Di am rhi gynnar i fo, mae'n dal o dan 20 yn dydi? Rhi gynnar i bod yn y tîm yn y carfan tîm cenedlaethol? Bydd Andrew yn hoffi hwn a bydd e'n ddiolchgar am hwn, ond fi'n credu dylen ni gadw fe'n y Blues am nawr. Mae wedi cael yr wythnos cyn y gêm cwpan Ewrop, fi'n credu oedd e gyda Careth RFC, ond oedd y gêm wedi cael ei galw bant, fi'n credu. Fi'n credu mae'n bwysig i fe fel boi ifanc i gallu mynd trwy'r gears amser i hunan. Mae potensial gyda fe gael gyrfa hir iawn ar y lefel uchel. Mae e'n gallu wneud pethau mae sawl person methu wneud. Felly mae angen iddo fe, fi'n credu, setlo. Chwarae yn erbyn sawl fath o gwrthwynebwyr. Chwarae ar sawl achlysur, cwpan, cystadleuaeth gwahanol, mewn sawl beth yn galw stadiwm gwahanol, teithio i gwledydd gwahanol. Mae hwn i gyd yn broses hir wyntog gweithiau, a mae'n anffodus yng Nghymru weithiau bod ni'n gwthio chwaraewyr yn rhy gynnar, a ni ddim yn gwybod cweit pryd o'r amser, achos does dim torf o chwaraewyr talentog gyda ni, achos ni'n gwlad bach. A mae'r poblogaeth rygbi yn llai yng Nghymru yn Gywen Ffrainc a Lloegr, etc. Ond mae'n bwysig i ni amseru fe'n gywir. Me ddaeth y cyfle iddo fe yn fian, fi'n siwr o fewn y 2 flynedd nesaf. Fi'n siwr falle bydd e yn gwthio am y cwpan y byd. Ond mae rhaid iddo fe, fi'n credu, caledu mewn sawl ffordd. A fi'n siwr os yw e'n chwarae Caerdydd yn aml, fi'n siŵr bydd e'n llwyddiannus iawn. A dyna'r, fi'n credu ar un o bryd yn y safle yna. A ni'n gallu bod yn impatient weithiau, a fi'n yn bendant am chwaraewyr ifanc fel Morgan Morse a pobl felly, ond fi'n credu yn y safle sydd gyda ni a y fath o chwaraewr ma fe, achos mae chwarae ar asgell yn gallu bod yn lle unig iawn i chwaraewr, yn enwedig mewn Twickenham a peth llefydd felly. Mi ddaw e yn iawn, a mi fydd dyfodol enfawr gyda fe ar yr amser cywir, a fi'n credu gewn ni'r gorau allan ono fe trwy gadael e i eiddfedu. Gareth, cytuno? Byddwn ni'n cytuno fyna, Fi'n credu, fel Daf wedi gweud fyna, yng Nghymru, ni'n gyflym i roi chwaraewyr ar ryw fath o pedestal os maen nhw'n dangos... fel maen nhw'n gweud, os chi digon da, chi digon hen, ond a hefyd bydde rai yn gweud yr asgell fath yw'r safle. Fi'n wario rhaid blaen, so sa'n gwybod lot o'r asgell o gwbl, ond falle yr asgell yw ble ti gallu taflu chwaraewr ifanc iawn mewn. Bydde ti ddim falle taflu rhywun 19 blwydd oed mewn i reng blaen neu straight mewn fel 10. Mae'n digwydd, ond mae eisiau fe gael y profiad. Fi'n meddwl nôl, fi'n cymharu fe i rhywun falle fel dim bell yn ôl fel Tom Plaidy. Oedd fi'n credu 18 pan gath y cap cyntaf i Gymru. Gath y gyrfa dda, gath y rown y clybiau. Ond fi'n credu, gath y gap cyntaf yn Gymru. Fe gweilch oedd y gyda, Daf? Dath ei ni a dath nath e o gwmpas y clybiau. Ond, gath e anafiadau, ond gath e'r hype, dy fe. A falle i Tom Bowen ymlaen i wneud lot well. Fi'n credu mae potensial enfawr dy'r crwt. Mae'n
mae'n benni ceisiau, mae dyfer gas, os e. So, ond ie, cytuno y Daf, mae eisiau fe datblygu, mae eisiau dysgu mewn nifer o wahanol ffyrdd, ie. A hefyd, mae'r cwpan y byd dan 20 nawr. Fi ddim yn siŵr os mae 2 flynedd gyda fe ar ôl, ond mae fe bendant yn mynd i gobeithio bod Blwyddyn yn arall. fixer gyda ni. A weithiau ni ddim cweith yn siŵr beth i wneud gyda nhw. Ydyn ni'n mynd i gael nhw yn cwpan y byd 6 glad, neu ydyn ni'n mynd i wario USC gyda Caerdydd? Mae hwnna'n fwy o drafodaeth fi'n credu. Bydde well da fi bod e'n chwarae'r under 20s a bod e'n cael tournament da. Mae hwnna'n profiad enfawr, teithio. Fi credu bod nhw'n Georgia. Georgia, dwi'n meddwl, ie. So, bydd hwnna'n profiad caled iddo fe fyna. Ond cofiwch, 2 flynedd yn ôl, Bieli Biare yn wario dros Ffrainc yn erbyn Cymru. Yn rhedeg o gwmpas y lle yn sgorio ceisiadau ymffan. Ond oedd wedi bod yn chwarae dros Bordeaux yn ystod y tymor yna. So, fi'n credu mae cysondeb gyda clwb rygbi yn bwysig. Pan ddaw y cyfle iddo fe wario i'r under 20s, man o man iddo fe gael caps fyna. A wedyn, yn ystod y 2 flynedd nesaf, fi'n siŵr bydd cyfle gyda fe. A mae fe mynd i bod yn ffantastig. Ond fi'n credu mae lot o pethau ni'n gallu gwneud dros y crwt. Just gadle ei fedi. Ie. Oce, a ni troi rwan i'r Llanelli. Gareth, well perfformiad? Ie, yn sicr. Wedi siarad lot o cefnogwyr a teimlad tebyg i fel gêm Bryste. Oedd yr 20 munud cynta yn y nosadwr yn hynllef. 19-3 neu beth bynnag oedd y sgôr, a oedd e jyst teimlo bod ni ddim yn gyswll i gilydd, oedd jyst dros y lle i gyd, a tan bod y cais gynta yna, am unwaith, oedd pac yn edrych yn gryf, yn wedig sgar mesifidol off y llinell. O'n i'n meddwl, ond mae Clwyd yn amlwg 2 cais yn arbennig eto. Os mae fe'n aros yn ffit, os mae fe ddim yn cael anaf, mae fe'n lanna, ni wedi cael sgwrsiau yn gwaith wrth gwrs amdano y rhengol, ond mae Clwyd yn sicr yn USC o ran rhengol Cymraeg, mae fe yna. Mae fe'n heiddi le, fi credu yn garfan y chwe glad. Mae fe'n neud gwaith mor dda dros y bel. Mae fe'n niwsans llwyr yn y rec ac yn y blaen. Mae'n ennill lot o bel i ni, a mae'n sgor o ceisiau, mae'n dda ar y llinell ac yn y blaen. Fi credu mae Elias yn un dda. Dyma'r gorau wedi gweld Elias. Fi mor falch bod e'n ôl o anafiadau ac yn y blaen. Fi credu mae fe'n ein dda nawr, achos mae Van der Merwe waren mor dda hefyd. Mae gyda fe real cystadleuaeth yn y safle bach hwnna. Ond ie, tan y cais cynta yna, oedd dim siap ar sgalet. A wedyn, dathon nhw mewn i fe, clicodd rhywbeth, a wedyn amlwg allan nhw tipyn o stŵr hanner amser, fi'n siŵr. A yn sicr fi'n meddwl yn gêm gorau Hawkins. Fi'n gweld fel 12, dim 10. Yn amlwg gyda Costello allan, mae rai llenwi'r bwlch yna, a mae'n anodd. Gret, mae'n amlwg tipyn o drod o fe, mae'n gallu cico'r bell. O'n i'n meddwl bod, oedd e'n dod y backline mewn, ni wedi bod yn eog o ddim falle defnyddio olwyr ni yn y ffordd gorau, ni ddim wedi falle dod Eddie James mewn i'r gêm digon. Joe Roberts, wrth gwrs, mae dynnu boes talentog tu hwnt yn yr olwyr. Gwrdd falle Joe Roberts i pigo lan anaf, am siŵr fain mor dyfrilo o hwnna. Ond o'n i'n meddwl bod Hawkins yn dda, gath y cais fach fyd i fe. Archie Hughes, wrth gwrs, hefyd. Eto, diwedd yr hanner cynta, mewn i ail hanner. Oedd e'n edrych, fel rhywun Sbardyn, oedd e'n lot o egni mewn i'r gêm. A, won the got away fi credu. Oedd fainc, Pow yn arbennig. A yn amlwg, gath y ser yn y gêm, Robson, fi credu Wasps oedd e, neu ble bynnag cyn ni. A nath e do mlaen, a nath e just rheoli pethau'n llwyr gyda y boes mowr dath mlaen. Olwyr Pow, eto, maen nhw'n ail neu trydydd yn Ffrainc. Dydyn nhw ddim yn tîm wael o gwbl. Eto, falle, dydyn nhw ddim yn cael y sylw mae Toulon ar La Rochelle ac yn y blaen yn cael, a Toulouse wrth gwrs, ond maen nhw'n tîm dda. Ni falle ddim yn sylweddoli fe mor dda o nhw. Nath nhw ddim dechrau gyda 15 gorau nhw, a oedd y fainc nhw jyst wedi tua 60 munud reoli. Eto, cais Fletcher Anderson,
chybod, o'n i bach yn siomedig bod dim camera arall o'r tu ôl, achos o'n i'n meddwl falle bod Archie Hughes wedi cael, llawer y bel, ond dyna fe. Nathon ni ddigon i ennill y gêm, ond wedyn nathon ni colli fe ton, nathon ni roi'r gêm i ffwrdd. Mae rhywbeth ddim quite yn clico. Hyder yw lot o fe, colli gemau wrth gwrs, dyw hwnna ddim yn helpu, ond eto, fel o'n i'n siarad gynnau, falle Nigel Davies do mewn, mae hwnna'n mynd i helpu Peel, sy'n mynd i falle sefydlu pethau. Mae dynnu'r chwaraewyr, mae'r pac, mae dynnu'r boes am, mae'r dechrau tymor, o'n i'n becso amdano rheng blaen ni. Fi credu game Bristol pan oedd fel Archer Holt oedd yn mynd off gyda anaf, a wedyn dath Henry Thomas mlaen, a nath e walu beth yw'n y Lloegr. Ellis Genge, wrth gwrs. Oedd cwpl o scrums cyn hanner amser, a oedd hwnna, eto, dyna ni curo Bristol, a bydd hwnna wedi bod canlyniad anhygoel. Fi ddim yn gwybod beth yw i ddith lan yn Northampton, achos maen nhw'n tipyn o dîm o fyna. Ond gen i weld, mae rhaid ni gael rhywbeth mas o hwnna. Gen i weld. Y peth sydd yn lladd ni yng Nghymru ar un o bryd, gyda'r 4 tîm, a falle bod yn mwy amlwg gyda'r dreigiau, yw bod ni ddim yn gallu cystadlu'n gyson mewn 2 cystadleuaeth. Dwi'n Caerdydd falle'n wahanol, maen nhw wedi cael dechrau da iawn i'r gyngrair, a maen nhw dal yn cystadlu yn y Cwpan Ewrop. Ond y broblem sydd gyda ni yw squad sizes ni mor fach. Mae'r drop-off rhwng sort of high quality ni ddim falle gyda y chwaraewyr profiadol, y pros, yr hen pros, i dal y siarp y tîm ragor. Mae ambell un o gwmpas yn amlwg. Cornel Smith yn amlwg yn Caerdydd, y pobl felly, mae Ryan Smith dyn ni yn y gweilch. Ond mae'r drop-off yn sylweddol, a fi credu mae trio cystadlu ar 2 ffrynt wythnos i wythnos yn rili anodd. Yn enwedig pam chi trio squad rotations. A chymod, ni'n eistedd fel un ar o'r podcast, a ni'n trio dyfalu pwy sy'n mynd i gael ei pigo, pam dylen nhw pigo fe dros fe. Ond wrth gwrs, ni ddim yn sylweddoli faint o boes sydd yn y physio room, faint o munudau maen nhw wedi wneud. Chymod, mae Moriarty, oedd e'n absolutely banged up ar ôl yr ail game derby na, a wedyn mae fe wedi bod yn sal. So, mae'r squad rotation mor bwysig i trio cadw ni reit yng nghanol y tymor nawr, a mae pobl fel Mark Jones a Peel a pobl felly yn ymwybodol iawn o y ffenest nesaf yn ystod y Six Nations yn mynd i fod yn enfawr i pawb, a pa fath o squad sydd angen pryd ni, pwy sydd angen cadw'n ffresh mwyn pa mae'r squad off yn Six Nations window. So, mae trio wneud hwnna gyda squad fach yn bron o bod yn amosib. A ni'n gwybod bod squads ni llai nawr na goedden nhw 2 flynedd, 4, 6 mlynedd yn ôl. A mae hwnna wedi taro ni nawr fi'n credu eleni fwy na eriod. A dwi'n teimlo hefyd y cwpa mawr, mae'n chydig bach o poison chalice, fel mae pob clod i sgaffer yna. Ond un peth efo cwpa'n her, sy'n gallu newid y tîm chydig bach mwy. Ond y cwpa mawr, ti'n gorau o Ewrop. Fi ddim wedi dweud lot, a fi ddim eisiau trio sort of like, contracto fi na fan hyn nawr, ond mae strwythyr y cystadleuaeth Ewrop yn absolutely useless. Mae'n rubbish. Chi ddim yn gwybod, yr hen dyddiau chi'n cael pŵl, chi'n gwybod 3 tîm yn erbyn chi'n wario 6 gêm, back-to-back yn y canol, chi'n gwybod os chi'n gallu ennill popeth gytre, bonus points, pigo lan bonus points i ffwrdd, o chi'n probably mynd trwy do. Os chi'n ennill pob gêm, chi'n mynd i top y pŵl, a chi'n cael home quota. Mae'r dyddiau yna wedi mynd, mae pobl ddim switched on iddo fe, mae'r fforddwyr yn amlwg ddim yn hoffi'r cystadlaethau, mae hanner tîmau Ffrainc ddim eisiau bod yn bodded, mae tîmau De Affric hefyd yn gorffwys lot chwaraewyr. So, fi'n credu mae rhaid yr EPC neu pwy bynnag iddyn nhw nawr, mae rhaid nhw ail edrych ar y strwythyr. Fi'n gwybod mae yna broblemau gyda'r calendar, wythnosau gan y blaen, ond mae rhaid nhw mynd nôl i ryw fath o fformat sy'n mynd i gallu tynnu yr cefnogwyr nôl i'r gêm. A fi ddim eisiau gwneud esgusodro dros y Scarlett, ond oedd braidd neb yn gwylio penwythnos diwethaf, a mae rai o hwnna wrth fai
pobl sydd yn trefnu blincyn gêm. Yeah. Achos Yn amlwg... sneb wedi prynu mewn i'r cystadleuaeth yn y strwythur ma fe nawr. Yn amlwg mae teledu yn reoli, teledu sy'n reoli yr amseroedd ac yn y blaen, efe. Ond siarad i lot o ffrindiau sy'n rieni hefyd, sydd nawr, i'ch gwybod, plan nhw nawr yn wedi trio prynu mewn i'r syniad o mynd i'r teulu i'r gêm. I mod deg, mae Scarlett yn dda gyda'r beth nhw'n Gareth o Delmy Thomas y ban, the fan experience, mae mab i ware hanner amser ac yn y blaen. Oedd 8 o'clock kick-off wedi troi lot o teuluoedd bant. A fel mae Daf yn gweud, mae rygbi'n cyffredinol rhywbeth ble mae pobl yn drop off, mae pobl ddim yn prynu mewn i'r gêm. Mae nhw'n prynu mewn i falle y gemau mawr, Zela Newydd, Iwerddon, Lloegr ac yn y blaen, y test matches mawr. Ni'n gwybod bod drop-off yn genedlaethol yng Nghymru. O'n i'n darllen rhywbeth heddi amdano y miloedd o tycynnau sydd ddim wedi cael ei gwerthu am gemau chwe gwlad adref ni. Yn blynyddoedd, yn y 10 mlynedd diwetha, pryd chi wedi clywed hwnna o blaen, efe? Oedd pobl yn edrych mlaen, gêm Lloegr, gêm yr Alban, oedd pobl wastad yn neud siŵr reit, mae hwnna'n y dairi, mae hwnna'n... So, siomedig i glywed. Mae rygbi ar rhyw fath o crossroads yn gyffredinol fi cyn i nawr, a mae'n cael ei dangos fel Daf gweud yn y European competitions, a mae pobl ddim yn prynu y brand fel nhw'n gweithio. Yn ish na y test matches a falle'r llewod a stwff o lach. Allai just taflu o'n mewn cyn ni symud ymlaen, achos ni wedi siarad lot a ni'n mynd off-piste tyma bach. Ni eisiau tynnu ffwrdd o llwyddiannau Caerdydd yn amlwg, ond os mae'r Scarlett yn ennill a di Sadwrn, maen nhw'n mynd trwy ddo. Maen nhw wedi colli pob gêm hyd yn hyn. Dylswn wedi ennill yn y Bristol, oedd cyfle gyda nhw wedi cael ennill losing bonus point. Ond os nhw'n ennill y gêm olaf nawr, Franklin's Gardens, Northampton, ond pwy a wyr, falle bydd Franklin's Gardens nawr, neu mae Scarlett yn teithio'n dda, mae'r elfen arrogant gyda'r Saints wastad wedi bod. Who knows? Falle bod yn mynd i fod yn gêm agos, gyda Nigel Davies yn dod mewn, bach mwy o egni, cwpl o boys yn dod nôl mewn i'r tîm. Os mae Scarlett yn clico, maen nhw'n gallu punisho chi, massively. Os maen nhw'n ennill yn Franklin's Gardens yn mynd trwyddo, maen nhw wedi ennill un gêm. Yn y cwpan fawr, y Premier Cup, nid y bowl neu'r plate, beth bynnag i ni'n siarad, dreigiau Caerdydd a'r Ospreys, maen nhw yn y Premier Cup, so gallen nhw mynd trwyddo i'r rown nesaf yn cwpan Champions Cup, fe? Chymod? Dyn ni lwcus heno herwydd mae Andrew efo ni, cos mae o'n mynd i esbonio wedyn beth mae bob canlyniadau os yn digwydd dros y penwythnos nesaf, mae fe fysa efo gallu esbonio beth sy'n digwydd. Dim pwysau ar ti, Andrew, ti'n iawn ewn wneud hwnna? Gen i sa'i gyda cliw sut mae'n gweithio. Mae'n pwynt dda hefyd. Tomod diwetha nath Caerdydd mynd trwy, a ni wedi ennill un gêm oedd yn erbyn. Grant oedd yn Challenge Cup, ond o'n i wedi curo cheaters sydd ddim wir fel tîm gorau yn y byd yn disgwyl curo nhw. A nethon ni mynd trwy ddo. A fi'n meddwl, tymor yma hefyd, mae lot o, gyda ble mae Caerdydd yn y cyngar, mae'n credu bydd lot o fans dim wir eisiau ni fynd trwy ddo. Nawr, mae Caerdydd trwy ddo oherwydd y mes oedd Ulster Cheaters ar y penwythnos. A mae'n dyfynnu ar pwy sy'n ennill yn erbyn Exeter yn mynd i cael gêm adre neu gêm i ffwrdd. Ond bydd lot o bobl ddim eisiau taflu Ewrop i ffwrdd, ond does ddim wir diddordeb ganddyn nhw yn Ewrop ar hyn o bryd. Bydd well gan nhw ffocysu ar y cyngar, ond dyma'r sefyllfa nawr lle mae tîm ddim yn chwarae i safon gorau nhw, ond nawr maen nhw dal yn mynd trwy ddo. A angen chwarae wedyn eto yr FS, mae'n cael ar chwaraewyr sydd yr anafiadau sy'n mynd i digwydd o hwnna hefyd. Mae ddim beth oedd e'n rhyw 10-15 mlynedd yn ôl, bydd e'n amlwg sut oedd e'n. A o'n i'n edrych ymlaen hefyd i gwylio fel ambell gêm arall, lle oedd e'n falle tîm fel rhyw 15 mlynedd yn ôl, pryd oedd e'n fel Leicester erbyn Toulouse, a sa'n edrych ymlaen yn yr un ffordd. Dal yn joio gwylio fe, ond mae'n ddim yr hype o'n i arfer weld yn wedi gyda fel
tîm oedd wastad yn enwi bron ail tîm nhw os nhw'n chwarae i ffwrdd. So yeah, mae'n bach yn siom i weld sut mae'n mynd, ond sa'n siŵr ble maen nhw'n mynd nawr gyda fe. Cyn i ni symud ymlaen, cofiwch o'ch chi mwynhau y pod, subscribio ar YouTube, neu rhannwch efo ffrind. Os ti'n dysgu Cymraeg, da iawn i chdi am gwrando. Wrth gwrs, dyn ni gyd o dod o wahanol rhannau o Gymru, felly ydych chi'n mynd i clywed am cenion gwahanol, a wrach defnyddio'r rai geiriau a local geiriau, ond gobeithio fydd chi'n gallu cael ymlaen, a pob clod i ti am trio dysgu'r iaith, a pob lwc chi am eich daith. Cyn i ni gorffen, a ni sôn wedyn am y gemau nesaf. So, ni dechrau efo dreigiau sy'n chwarae noswennau yn erbyn Newcastle. A dwi'n meddwl mae hwn ar S4C. A jyst gobeithio bydd yr tîm yn gallu profi pwynt ar ôl cael y gêm ofnadwy yn erbyn Benetton. Maen nhw wedi dewis tîm hollol wahanol. Mae yna mwy o bobl sy'n gobeithio gallu codi lefel y perfformiad. Bobl sy'n gallu arwain y tîm, fel Angus O'Brien, Carter, Wainwright yn ôl. So, dwi'n just gobeithio maen nhw'n gallu wneud lot well, a gobeithio nhw'n gallu rhoi... Dwi'n gwybod Newcastle Red Bulls wedi gwella, a heb colli eto yn Ewrop. Ond dwi'n meddwl bydd yn gêm agos. Ond jyst gobeithio fydd y dreigiau'n cael buligoliaeth. Ond gael i weld. So, pawb yn cytuno efo hynna? Ie, fi'n credu wnaeth ffilo ti a dweud wrth y chwaraewyr ar ôl y gêm diwetha, siomedig, but this game doesn't define you. A maen nhw wedi cael cyfnod ffenest llwyddiannus iawn. Maen nhw wedi rotate y sgwad, a fel wedi si, ni ddim yn gallu cario sgwads mawr yng Nghymru, a fi'n credu bydd yr dewis cyntaf y dreigiau yn tîm hollol wahanol, gyda rhywbeth i chwarae am tro cyntaf am flynyddoedd, a fi'n teimlo bydd y dreigiau yn ennill ac yn mynd trwyddo, a fi'n wir yn gobeithiol am hwnna. A ni aros efo chdi, Daf, gwelch yn chwarae adre yn erbyn Montpellier, wrach fydd Adam Byd yn ôl, ond dim di chwarae am dipyn, so dwi'n gwybod os efo'r anad. Ni ddim wedi gwneud y zebra, mae'n diw, ond falle bod ddim angen siarad am hwnna nawr. Na, fi'n credu, so o be fi'n deall, mae Byd yn teithio gyda'r carfan ond ddim yn chwarae, dyna be fi wedi clywed. Ond mae wedi cael anaf yn amlwg. Mae yna cwestiwn marc yn erbyn os yw e'n mynd i fod yn barod ar gyfer dewis tandi am y chwe glad. Ni ddim yn gwybod. Ond mae Montpellier yn carfan cryf iawn. A mae hwnna'n mynd i fod yn talcen caled. Mae nhw'n set piece cryf. Mae nhw yn debyg iawn i lot o tîm y Ffrainc. Mae awydd dyn nhw i ymosod yn bendant o ddyfnder. So unrhyw cicio, mae'n rhaid cicio yn gywir. Byddwn ni'n dweud bydd rhaid cicio yn hir, a wedyn bod yn drefnus yn yr llinell amddiffyn wedyn, yn etrych na falle cico'n fyr a cystadlu. Ond, chymod, nid fi yw'r ffordd o'r ond byddwn ni ddim yn surprised pe bai ni cico long and on a cadw'r pressure i ffwrdd o hanner ni, a jyst cadw nhw i ffwrdd o ardaloedd peryglus, a trysto yr amddiffyn, a trysto yr technegau taclo, a trysto y disgyblaeth. Mae'n amlwg mae angen gwella ardal y dacl wythnos diwethaf, y gweilch yn cario'n ffyrnig, ond ddim gyda'r cysylltiad gyda'r bôl cariau i ailgylchu. Pan oedd yna cyfle i nhw troi ni drosodd, o'n nhw'n gwneud e'n weddol hawdd, really, lle mae lot o chwaraewyr ni falle'n isolated, ond fi sy'n mynd i ticluso hwnna lan, a fi'n gobeithiol bod chwarae yn Caerbragdi yn mynd i fod yn digon o hwb i chwaraewyr, gyda sawl un yn dod yn ôl, Owen Watkin, gobeithio Moriarty, falle Sutton yn yr ail reng sydd wedi bod yn wirthiol i ni,
gyda Smith. A gobeithio bod digon gyda ni yn unwyd. Mae'n stryglo ti'n bach yn y reng flaen o ran chwaraewyr ffit, ond gobeithio bydd digon gyda nhw jyst i gael buddugoliaeth cartref. Ni yn mynd trwyddo, ond chymod, mae angen gorffen yr ffenest hyn ar lefel bositif, fel bod ni'n gallu cael gêm yn y cwarteri gartref o flan ein cefnogwyr yn Caerbragdi. Diolch yn fawr iawn. Oce, a ni symud wedyn i'r lawr i Exeter. Yn gofio beth i gair yn Gymraeg. Rwy'n asgwyd yn gofio mae'n y gair yn Cymraeg yn does am Exeter. Ond Andrew, gêm anodd a Exeter wedi gwella. Ti'n meddwl ti'n gallu gael rhywbeth allan o'r gêm? Ie, mae'n fel nes i ddweud yn gynharach, mae'n gêm winner takes all bron i cael gêm adre yn y rownd 16 ola. Felly, ie, mae'n mynd i bod gêm diddorol. Mi'n meddwl bydd well, mae ambell pobl yn meddwl dylen ni just mynd mewn i'r gêm gyda ail tîm ni, yn wedig os ni'n ystyried mewn pythefnos bydd gêm yn y UFC, bydd y chwaraewyr sydd yn carfan Cymru ddim yn gallu chwarae yn y gêm na. Felly chi angen ystyried bod angen i ambell chwaraewyr fel yn wedig bydd ni siŵr o fod yn disgwyl yn Caerdydd bydd naill Liam Belcher neu Evan Lloyd yn carfan Cymru. Felly bydd Dafydd siŵr o fod angen rhyw ambell munud ar y ddydd. Ond ie, sa'n siŵr be i weld, mae'n lot o chwaraewyr dda yn Exeter, maen nhw'n chwarae'n lot well tymor yma, na nhw'n chwarae tymor diwetha. Fi wedi clywed bod nhw bron i bod nhw'n chwarae full strength am 4 neu 5 wythnos diwetha, felly disgwyl falle bydd nhw'n gwneud rhyw fath o newidiadau, yn wedi bod yna gemau mawr yn dod mlaen iddyn nhw yn y Prem. Ond ie, fi'n gobeithio just perfformiad sy'n adeiladu ar perfformiad erbyn Racing, bod ni'n gallu dangos sut ni'n ymosod. Sa'n disgwyl, tîm cryfa ni, ond chwaraewyr fel Cornel Smith wedi chwarae'n da ar ddydd Sadwrn, bydd yn neis i weld rhyw fath o cysondeb yna gyda'r chwaraewyr. Falle ddim yn mynd i dechrau pob wythnos, ond chi'n gallu dibynnu arnyn nhw roi perfformiad dda, a fel, just perfformiad cryf yw'r gobeith, really. Da iawn. A'r Caerwysg i gair, dwi wedi cofio. Ond gobeithio fi Caerdydd yn gallu curo Caerwysg. Felly, dwi'n meddwl, y gêm olaf yw y gêm yn y Scalas. Dwi wedi sôn chydig bach amdano fel gêm anodd iawn eto. Gareth, be ydych chi'n meddwl mae'r Scalas gallu gael allan o'r gêm? Diddorol, fel Daf yn gweud gyda nawr, mae rai jyst mynd am esau. Mae wedi bod cael yn ogol y ffordd ni wedi cystadlu erbyn Bristol, erbyn Pau, wrth gwrs, hyd yn oed erbyn Bordeaux, allan yn Bordeaux, sgoron ni lot o pwyntiau mas na. Yn amlwg collon ni'r gêm, a sgorodd Bordeaux lot mwy o pwyntiau, ond maen nhw'n pencampwyr Ewrop, maen nhw'n y tîm gorau yn Ewrop ar hyn o bryd. Mae yna arwyddion cael yn ogol, mae yna boes dda gyda ni. Mae gen ni boes, fi credu mae mwy falle o boes wedi rhoi dwylo lan am garfan Cymru. Hoffen i weld, mae'n dibynnu, o'n i'n darllen beth ar heddiw, mae Anaf Costello, so'n gwybod os mae'n mynd rhan o'r gêm, ond dyle fe fod nôl cyn hir. Hoffen i, mae'n edrych fel falle fydd Hawkins yn wario 10 eto. Eto, boes fel Eddie James. O'n i siomedig, gyda Blair Murray yn erbyn Pau. Fi ddim yn siŵr os mae Anna fe. Fi credu maen nhw wedi just patro fe lan i wario ar y penwythnos. Oedd ddim 100% o bell ffordd. Pan mae fe'n 100%, mae fe'n un o ser ni'n amlwg ac am Gymru. Mae rhaid i jyst mynd yma. Mae rhaid i cymryd y positives. Pac sy'n gwella. Fi'n gobeithio bod Jake Ball falle yn rhan o'r garfan. Join i weld yn palu mewn i boes fel Pollock, ti'n bod? Bydde hwnna'n diddorol. Ond mae Northampton yn anhygoel hyn y bryd. Mae nhw'n top y Galega Prem. Llawn internationals, llawn
cyfrannu lot i garfan Lloegr a Llewr, wrth gwrs, gyda boes fel Freeman hefyd a Mitchell. So, mae rhaid ni jyst mynd lan fel wedi Daf, os pan mae coach newydd dwi'n mewn, pan mae hyfforddwr newydd yn pêl-drod dwi'n mewn, chi'n gweld rhyw fath o ymateb, a fi'n gobeithio wedi gweld hwnna. A mae'n gêm, dim cup final, ond mae'n bach o all or nothing game. Mae rhaid ni gael rhywbeth mas o fe. Mae'n gyfle i mynd mlaen rhywsut. A mae'r fformat, fel o Daf yn gweud, ni wedi crafu dy ben, ond mae'n gyfle naillai yn y tournament yma, neu falle yn y Challenge Cup i mynd mlaen. So pwy a wyr, byw mewn gobeth, ond... Nag yw Costello'n ffit? Fi siŵr bod e'n ffit. O'n i'n siŵr os oedd e'n ffit, nes i'n darllen, nes i just gweld headline ar y ffôn am sicino, bod e'n ffit, o'n i'n siŵr os oedd e'n sôn am y gêm yma, neu os bydde fe'n ffit am gêm Ulster wrthos rôl ni. Os e'n ffit weekend hyn, wedyn ti'n gofod mynd am Hawkins a'r gêm, ti'n bod? Dyna beth darllen y si. Dyna beth ni'n deall oedd bod e'n cyd-digwyddiad bod Hawkins yn symud nôl i 12, a bod Nigel Davies di dod nôl i'r garf, a bod e ddim yn rhywbeth bod, mae fe wedi gwneud newidiadau, oedd y mater oedd bod Costello'n ffit, Hawkins i 12, a wedyn wrth gwrs, fi'n credu mae hwnna'n tîm wahanol wedyn, achos mae ni wedi bod yn dweud am wythnosau yna, bod problemau Scarlett wedi deillio o'r ffaith bod y maswr ddim yn hyderus, ddim yn brofiadol, a dim rili yn maswr ar y lefel oedd angen. A o'n i gyd yn dweud bod ni'n hoff iawn o Hawkins fel 12, ond nid fel 10. Dwi ddim yr un o fath o chwaraewyr sy'n gallu neud. Dim llawer yn gallu neud hwnna. Ond fi ddim yn rili gwybod am unrhyw un. Falle mae Callister, oedd yr unig un sel ar Zealand Newydd wedi chwarae'n benna fel 12, a wedi mynd i 10. Dechrau fel 12 mynd i 10. Oedd Michael Laine wedi dechrau fel 12 yn mynd i 10. Ond sdim llawer yn gallu neud hwnna. Yn mynd o 10 i 12, ffain, mae yna nuances fan'na, chi'n gallu neud hwnna. Ond sdim llawer yn gallu mynd o 12 i 10. Mae'n anodd iawn. Ond os yw Costello'n dechrau, a mae Hawkins yn 12, mae Pac Scarlett wedi chwarae'n digon da yn ystod o'r wythnos diwetha. Bach mwy disgyblaeth, bach mwy o chwarae a cymryd y pwyntiau lle bod angen. Maen nhw'n gallu creu problemau i Northampton. Fi'n dweud bod nhw'n gallu ennill, ond fi'n credu byd nhw yn y gêm. Pwy oer? Rhywbeth ar i gorffen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno'n heno. Gobeithio pawb wedi mwynhau ar Gomor Ofal a nos da. Nos da pawb. Diolch yn fawr. Nos da. Diolch yn fawr.